Story ya Menyinkwa. Hivyo inamaanisha tuache gazeti ya Taifa Leo. Proximity. Yes. Tuingie Menyinkwa hapa. Kulikoni bwana? Wanawake bwana, wanawake. Enyombe ya moyo kwegokia chinsemo cha Menyinkwa. Nerigete abasubati abakora imirimo. Bagokora imirimo aroro, abandi bagokora baka chirumu cyomo ebayo nabo igabande bagokora bura chiwaita. Bono mbaire chinyomba bakorara. Abagokora imirimo. Nase bakorara wika tarimkero mondo kwa iwe rumu yae. Wikero umusanga. Amogosanga. Kyagera chire chirumu cyasara. Wane skuruma yata banavuzi bagosanga. Chirumu. Kinige tandakia ukwa maki naga box kao no begeta kabuli kao begeta nya wana abasubati abachianga cyabo kikaba kigosira anene mono chiange gichinke kikaba kigosira wana bakaba bago doubt yo yomo ogakorira imirimo abo kera bako mu doubt bagasinyu komo asure kera kwa jambaranyoro mumaine boisaine baenekia wana yomo iya yega sira akanyoro umuntu karangabo cinga kicho egabidi ya mubori ngaki yanga ya noma yete yaburira kwanyaro lirande orita jiti kwirane roga tanga incha ngakyoko mbori cyanga cyaonje inche ngoko gajera tekero umuntu bintu byale kango inga yana kubori ngorana ki warorondo gosera aero ya wasegete gakwanye ngageri asegete no omayete omanyogiro kawawe gabidi ya motenga ki karate ni naburi naye nanyora karate ni agachikomo cheki amaana akajata bwati angelia akataka kumanye yabe gitinereri allow me check you manye yabe gitinereri we are all ladies. Yes, we are all ladies. Na ne yani nyebe gite magi igana chikwe kane kala to gumi yao na nje yani ne yana I know it yaga jeki egabidi amocheki umate kera ko mocheki akangusa siko kera ngusa akanyole akabire kurume akanguseria akanyole akabire kurume akanguseria akanyole akabire kurume akangusa akanyole akatane kurume igabe gite sita egabidi arangiria bakori bande mirimo chwankoga oyabe gite isano nemo kanyole yae no iri ireseka gutioro kanga bali bande libaja omwise ko lya gakansi ngogirekire egera gireka barabaremu aja wikanga ne kinga irenga jire bakabare amazi yende akajama ne jiri isano nemo eya begete nemo isana abegete ne jabande chiri bare kuri ye jinde cyasirire inza ijira agirete tari konyegera no konyegera aji ko imokyo ko no arago akoenge omwali oye bakobora ne umuntu yo igaziri ubugima akabwa tungora kairwa segete akabajwake agwembe mwake ndora manyegera bugete na tu akireretu oikabona noroche ekera magosa abero moto kwegera mono omuntu ikarara murigereria omuntu we defend more. That's what psychology says. Omuntu we defend mono omuntu inero gechunguza nanda we defend neriogi tonyene kera banyanyimbo bakubwata omuntu bwate madawa ya kulevya se bagime omuntu kuna wisuma kuna gomagamaga bose bono twensi nesa bali togo jikero omuntu ne bagi yabwate mizigo yae nkinkobera nisi kuna kuliyo jeze moga omuntu nando chengo nganyi muzigali yaberete no there is something you are carrying we kuja hapa e bagi yaonye kubwate konya oro no bwate gento imegosege nto ngere suspicious about yourself akini bono nkiakuibera wewe mboli uya by the way nkiakuibera in fact yankwa ne gento kyo mweli torwa noroche kiriye Kenya sago seseniri nakyo kaliye nyasaye nabago seseni still nebinge nonyereze yakenya tobere tukukwana gego riyo bukurumire kibeze nje kisanyire nabantu babuti yalire mebuko bajire go cyaba Kenya bago cyandika bone ge chifegement tega
Olengerete Nyasaye naguseseni n'ekibasa kiyo bwibidudusi abantu bakuraranjara bakurira butuko n'umubaso kibesa ayigwire totete osomeria abana bawe olengeti mbaiti igo bakubona ng'ekege gakorige kora katari chikonyora olengeti gesakukia ungeseseni bwe ebo bago chabera sabande bengenta to wabuganga wangire kumbe naye bwiragirire watu arubukurumia abana mbali kuchibafauru maliga y'abantu barakorere dudusi Tarigo jinse boss, I'm telling you. Respect people's resources. Egento kiabere entrusted in your responsibility. Take care of it. Ya toko le torwa.